na pa may kinita hapo, kiti so dati maipatak din. Rangtay, ito'y dati wakin, tabukbok, going to distant part of Marcos Town. Kaya adama di kita madamati busy datang agi pa aramid ka di kita purma di kita kwati bridges itay na pang kami ito makita mi nga busy da talaga kahit ano nga ang barangay ti Maserbian no ko dito Apo Mayor? Ti Maserbian na po kat Tabukbok, Santiago, Ferdinand, Elizabeth, Kakapian, and as well as Escoda. Since awampay dito Apo Mayor, anati agdamatata nga pagpagnaan nga ron dito nga residente from those barangays. Dito kuada dito kuamit ti Valdez, rang time ni ti Valdez ngam danda ni ag-expire san ko. Kaya tapay lang kumatamalpas ti kabitan na tawan barbarin mo mausar mo tumat Manupundo na dito Apo Mayor ken paggapon na. Sipag. Okay. So from national. Manu sir. Ti original ko na data, tipo ko na iti proposed budget na data ket 200. Yung dahil 200 ket pa phase 1 latan ko. Phase 1. Ito basit pinabalbaliwak dahil ko na ta ket kasi na po Diyos nayat matlat ti DPWH dike. Adamay sa kilometro sir? Awang magkinti siguro. Dagki ko ada pala kadigite poste. Ay, okay, sir. So, possible nga malpas nga ta ita dito nga umay nga tawin Apo Mayor? I don't ket sa bagay possible nga dati magpanagkukuan panagbagyo na kami. Naman nga bagyo ti may dito ket di na makapagubra. Akit digite pakadilya ti project. Ket ti kuan na di Japan bidding amount na ket 187 million.